بسم الله الرحمن الرحيم السلام <applause> عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار adik-adikku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah segala puji milik Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala telah banyak memberi kepada kita kenikmatan yang kalau kita hitung pasti enggak bisa Allah Subhanahu wa taala berfirman Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha Apabila kalian menghitung nikmat Allah misalnya kalian tidak mungkin sanggup untuk menghitungnya Nikmat Allah itu sangat banyak dan tidak mungkin kita sanggup menghitungnya Di antara nikmat Allah adik-adik adalah ya nikmat yang paling dan sangat besar itu nikmat apa siapa yang tahu Ya betul masyaallah nikmat iman dan Islam ya nikmat iman dan Islam Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islamama dina Surat apa? Al-Maidah ayat 3. Coba perhatikan ayat ini. Allah berfirman pada hari ini. "Telah kusempurnakan untuk kalian agama kalian." dan telah kucukupkan nikmatku atas kalian dan aku telah ridai Islam sebagai agama kalian Allah katakan wa atmamtu alaikum ni'mati telah kucukupkan untuk kalian nikmatku nikmat di sini nikmat apa nikmat is Islam dan nikmat Islam nikmat iman ini sebuah hal atau sebuah nikmat yang sangat besar yang wajib kita syukuri dan kita jaga terus sampai kita meninggal dunia. Karena keselamatan kita di dunia dan di akhirat kelak Adik-adik itu dengan nikmat ini. Seseorang akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari masuk api neraka atau kekal dari neraka karena nikmat apa? Is Islam. Nikmat Islam, nikmat iman. Oleh karena itu, wanti-wanti kita ini harus apa? Menjaga nikmat Islam. Ya, yeah? Dan nikmat Allah banyak sekali. Nikmat sehat, terus nikmat apa lagi? Nikmat huh? nikmat harta, nikmat punya kawan-kawan di sini, Masya Allah, duduk di sini, punya teman-teman baru yang baik. Nikmat punya orang tua yang soleh. Adik-adik ke sini, saya yakin, saya yakin, itu ada yang disuruh sama orang tua, ya tidak? Hah? Atau karena sendiri? Karena orang tua. Nah kalau adik-adik disuruh sama orang tua, dek ke Masjid Al-Barkah ya, ngaji. Hmm? Berarti adik-adik punya orang tua yang luar biasa. Wajib adik bersyukur pada Allah dan terima kasih kepada orang tua. Ya, kemudian berdoa sama Allah agar orang tua dirahmati dan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo. Ada-ada yang Allah berikan, nikmat harus dijaga dengan cara ber bersyukur. Karena kenikmatan yang dijaga dengan bersyukur akan ditambah oleh Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Apabila kalian syukur, aku tambah kata Allah. Tapi kalau kufur, azabku sangat pedih. Ya. Ada-ada yang Allah muliakan. Dalam kesempatan yang mulia ini, kita akan membahas materi yang sangat penting materi tentang orang yang dinaungi oleh Allah. Kelak di hari kiamat. Ya. Ini diambil dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Rasul, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh ada tujuh jenis manusia kata Rasulullah SAW yang akan dinaungi oleh Allah di bawah naungannya pada hari yang tidak ada naungan kecuali naungannya Tujuh jenis manusia itu apa saja? Dicatat ya. Yang pertama, kata Rasul, imamun adil. Imam yang adil. Imam yang adil. Yang kedua, wasyabun nasha'a fi ta'atillah anak muda yang tumbuh dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi anak muda yang tumbuh dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Syab anak muda. Yang ketiga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun qalbuhu muallakun bil masajid seseorang yang hatinya gandrung ada ikatan hati dengan masjid rumah Allah dengan masjid-masjid Allah ini yang keberapa yang ketiga yang keempat warajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam dan dua orang yang bercinta saling mencintai maksudnya karena Allah dua orang yang saling mencintai karena Allah bertemu karena Allah dan berpisah karena Allah. Ini yang keberapa adik-adik? Empat. Ya. Okay. Yang kelima. Kata Rasulullah SAW. Warajulun daat hum ra'atun zat mancibin wajmal faqala inni akhafullah dan seseorang yang digoda digoda oleh seorang wanita wanita ini punya kedudukan dan wajahnya cantik wanita ini cantik ya yeah. wanita ini apa punya kedudukan dan can cantik faqal dia berkata inni akhafullah aku takut kepada Allah, Tak mahu digoda, lari dan dia berkata apa, inni akhafullah, aku takut kepada Allah yang ke-6 Rasulullah SAW berkata warajulun tasaddaqa bisadaqatin ada seseorang atau seseorang yang bersedekah seseorang yang bersedekah dengan sebuah sedekah fa'akhfaha kemudian dia sembunyikan sedekahnya tidak terang-terangan maksudnya sembunyi-sembunyi orang lain enggak lihat ya orang lain enggak lihat enggak tahu sampai kata Rasul hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Sampai tangan kirinya tidak tahu apa yang dilakukan oleh tangan kanannya dalam masalah infak. Tangan kanannya nginfak, tangan kiri enggak tahu. Saking sembunyi, sembunyinya subhanallah. Apalagi orang lain. Nah, orang yang bisa berinfak sembunyi-sembunyi ya, ini akan mendapatkan naungan Allah. Tapi kalau ada orang yang berinfak ini, ah saya infak ke masjid misalkan. Kemudian enggak diumumin tuh sama pengurus masjid. Kemudian ngomong, "Eh, saya kan sudah infak semen dua truk." Semen berapa? Dua truk. Kan banyak tuh. Kenapa enggak diumumi? Kasih tahu dong Pak Haji Fulan supaya orang tahu saya berinfak. Dapat pahala ini enggak? Nah. Ya. Ada orang berinfak seperti itu. Tapi kalau ingin mendapat naungan Allah, infaknya sembunyi, sembunyi. Kemudian yang ke berapa? Ketujuh. Wa rajulun dzakarallaha khalian. Seseorang yang berzikir, mengingat Allah dalam keadaan sendiri dalam keadaan sendiri sepi fafadat ainahu kemudian menangislah dia menetes air matanya ya menangis karena ingat Allah Ada-ada ada yang Allah muliakan yang akan kita bahas dalam pertemuan kita ya. Di pagi hari ini adalah nomor dua. Rasul sallallahu alaihi wasallam katakan wa syabun ya nasha'a fi ibadatillah. Anak muda yang tumbuh dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara jenis manusia yang dihabarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan mendapatkan naungan Allah di hari kiamat di mana tidak ada naungan kecuali naungannya. Makanya ya adik-adik, ini adik-adik ini masuk marhala syabab. Marhala syabab fase muda. Sampai umur 40 tahunan. Ya, itu masa muda tuh Itu harus dijaga. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keutamaan ini. Amin. Ya Robbal, Alamin. Karena masa muda ini, ya, masa kuat masa kuat. Oleh karena itu dalam sebuah hadis yang sanadnya jayid Rasul saw pernah berkata dari Uqbah, Inna Rabbaka la yajibul sabwata lahu. Sesungguhnya Rabbmu, iaitu yani Allah, takjub. Subhanallah. Allah takjub kepada seorang anak muda yang tidak ada sobuahnya. Tahu sobuah? Sobuah itu condong kepada maksiat. Di waktu muda, kan biasa di waktu muda itu masa bebas banyak orang seperti itu. Tapi subhanallah, ada anak muda yang mau taat sama Allah. Suka ke masjid, suka ke pengajian, ya. Baca Al-Quran, baca hadis Rasulullah SAW, Solat wajibnya dijaga, solat sunnahnya dijaga, solat malam juga. Subhanallah, ya. aktivitasnya aktivitas kebaikan. Anak muda ini sampai Allah takjub kepada anak muda ini. Ya. Ulama sampai berbeda pendapat, mana yang lebih bagus? Anak muda yang memang yaitu seperti ini, atau anak muda yang taubat dari maksiat? Ya. Dua-duanya bagus. Kan tobat dari maksiat bagus tidak? Bagus. Tapi yang pertama ini jadi utama. Tapi tergantung nanti setelahnya bagaimana dia beramal ya. Ada-ada yang Allah muliakan. <tuh> Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda ya. La tazulu qadama abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba. Jadi dua kaki seorang hamba pada hari kiamat itu tidak akan bergeser di hadapan Allah. Sampai ditanya empat perkara. Yang pertama, an umrihi fi ma afnah. Tentang Umurnya, umurnya bagaimana dihabiskan, ya. Kemudian tentang syababnya bagaimana dia habiskan waktu-waktu mudanya. Ini diantara pertanyaan. Kemudian tentang hartanya dari mana dan kemana dinafkahkan. Kemudian tentang apa yang dilakukan dari ilmunya. Nah, diantara pertanyaan nanti ditanya, kita ini akan ditanya waktu mudamu itu digunakan untuk apa? Ya, apakah untuk ngaji, untuk aktivitas yang baik, untuk beramal soleh, atau malah berbuat maksiat? Ini akan ditanya sama Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, adik-adik, ya. Sebuah hal yang wajib disyukuri dan yang dibanggakan di ya di mana adik-adik ya di hari ini diberikan izin dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala bisa duduk di masjid yang mulia ini duduk di masjid belajar ya. padahal senang enggak jalan-jalan enak kan enak jalan-jalan lihat yang lain juga jalan-jalan eh naik motor-motoran, naik mobil-mobilan, tamasya ke sana kemari. Ya tidak. Tapi subhanallah, adik-adik ini mau bersabar di sini, duduk, dengarkan Al-Qur'an, dengarkan hadis, dengarkan perkataan ulama. Mudah-mudahan Allah berikan pahalanya kepada kita semua. Kepada adik-adik dan kepada orang tua adik-adik semuanya. Amin ya rabbal alamin. Ya. Hafsah binti Sirin berkata, Ya ma'asyar syabab, wahai anak muda, kata, kata Hafsah binti Sirin, I'malu, beramalah kalian. Ya, suruh beramal, beramal baik. Kata beliau, Fa'inni ra'aytul amala fi syababi huwal quwah. Karena sesungguhnya aku lihat beramal beraktivitas waktu muda itu kuat kekuatan ya Rasulullah tamlah fi kama fi matahari bersinar dengan terang memenuhi bumi di awal siang bukan di akhirnya kalau di akhirnya sudah sore redup ya tidak adik-adik? gitu juga manusia di awal waktu, di awal kuat, jangan sia-siakan waktu muda ini. Jantungnya masih sehat, ya, gigi masih kuat, jalan kuat, ya, pikiran kuat, enak. Kalau udah tua gimana? Apalagi yang giginya sudah tua, giginya sudah dua, Lamun, aduh kapan kembali masa mudaku ya? Tidak mungkin kembali. Yang ada penye, penyesalan dan penyesalan, penyesalan. Oleh karena itu, jangan sampai kita menyesal. Waktu muda, gunakan sebaik-baiknya aktivitas. Dan aktivitas yang paling bagus, yang paling baik, siapa yang tahu? Apa itu aktivitas yang paling bagus? Ya, Siapa yang bisa, Acung? Aktivitas yang paling bagus, Hah? Yang bisa boleh pulang. <laughs> apa dek? Silakan, silakan jawab tadi bagus, masya Allah. Hmm? Sobat sebutkan di antara aktivitas yang baik. Gak apa, apa di antara lah? Saya pakainya di antara, Hah? apa salat nuntut nuntut ilmu nuntut ilmu nuntut ilmu nuntut ilmu karena dengan ilmu Allah akan angkat derajat seseorang yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah angkat lihat kata Allah orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang-orang yang berilmu beberapa derajat di atas mereka. Mumpung masih kuat adik-adik, semangat nuntut ilmu. Terus telah boleh ilmi. Ya, banyak yang sudah tua, ya, sudah lemah badannya, itu nyesel. Nah, ini mumpung adik-adik ini masih kuat nuntut ilmu. Ya, baik. Sekarang Ya, sebelum Ustaz lanjutkan, siapa yang bisa ngulang tujuh jenis manusia yang akan dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala? Ya. Satu, silakan. Imam Adil. An Anak muda. Betul. Betul, masjid-masjid Allah jadi rindu terus sama masjid Allah terus. Yang ke berapa? Empat. Dua orang yang saling mencintai karena Allah. Yang kelima? Silakan, yang kelima. Hmm. Subhanallah. Yang keenam. Subhanallah. Yang terakhir. Betul. Jadi orang yang ingat Allah terus menangis dalam badan sendirian. Siapa nama adik? Panji dari mana? Masya Allah, Barakallah Sekolahnya di mana? Mutiara Islam, Masya Allah. Kasih hadiah. Berhak mendapatkan hadiah buku. ya? Mau milih yang gede apa mau milih yang kecil? Ya, kalau kecil ini tulisan anak, anak sendiri. Ini. Ini gede tulisannya ulama kalau ini. Ya? Yang mana? Hmm? Ini supaya nggak ngantuk ya, anak. Supaya nggak ngantuk, supaya anak sengaja tanya jawab, ya? Yang gede ya? Ya, total. Berhak mendapatkan yang besar. Para sahabat Nabi, Sallallahu Alaihi Wasallam. Afwan, Barakallahu ya, Pak, tadi namanya? Panji, Panji, masya Allah. Masya Allah hafal Panji ya, luar biasa. Tujuh jenis manusia yang dinaungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara mereka yang kedua apa? Anak muda yang tumbuh dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Okay? Dan ada-ada yang Allah muliakan. Juga di Al-Quran Allah puji banyak anak muda. Di antaranya Ashabul Kahfi. Pernah dengar Ashabul Kahfi? Ashabul Kahfi itu tujuh anak muda yang beriman kepada Allah. Di surat Al-Kahfi ayat yang ke-13 Allah puji mereka. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Wazidnahum budda kata Allah. Ya. Kami kisahkan kisah mereka kepada engkau wahai Muhammad. Bilhaq dengan hak. Tentang siapa? Kata Allah, innahum fityatun. Mereka adalah anak-anak muda. Lihat ya, anak-anak muda. Fityatun amanu, yang beriman kepada rob mereka dan kami tambahkan hidayah petunjuk kepada mereka subhanallah tujuh anak muda di saat kaumnya dalam keadaan syirik menyembah patung menyembah berhala tapi ketika keimanan masuk dalam hati mereka mereka enggak ragu-ragu enggak nunggu langsung beriman langsung beriman dan diancam dibunuh ketujuh orang itu masuk ke gua ya bersama satu anjingnya dan tidur lama di situ ya nah, itu Allah sebutkan anak muda dan para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga diliputi dengan anak muda ada anak-anak muda banyak anak muda yang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah dapat wahyu umur berapa tahun? Eh, Rasulullah diangkat jadi nabi umur berapa tahun? 40 tahun. Abu Bakar Siddiq waktu itu masih muda. <tuh> umurnya berapa Abu Bakar Siddiq? Rasulullah ketika umur 40 tahun. Siapa yang tahu? Yang tahu boleh pulang juga enggak apa-apa. <tuh> Abu Bakar Siddiq itu umurnya di bawah Rasul 3 tahun. Berarti berapa tuh? 37. Masih muda. Umar bin Khattab radhiyallahu an di bawah Abu Bakar Siddiq. Masih muda. Ali bin Abi Thalib. Masih muda enggak? Masih muda. Bahkan subhanallah ketika Rasul SAW hijrah ya Ali siap mengorbankan dirinya tidur di kasurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Masih muda. Ya. Mus'ab bin Umar. Mus'ab bin Umar seorang pemuda yang tampan, yang kaya, yang baunya harum. Orang tuanya sangat kaya, terkenal. Bahkan Mus'ab bin Umar ya, kalau misalkan lewat minyak wanginya tercium kalau ada minyak wangi, ini Musa bin Umair ini. Subhanallah. Musa bin Umair yang pakaiannya bagus, sandalnya bagus dari Hadrami. Yang tidak dimiliki oleh kaumnya. Tapi ketika Nabi Muhammad SAW dakwah, masuk iman dalam hatinya langsung, subhanallah. Kekayaan, kemewahan ditinggalkan, subhanallah akan rela menjadi duta Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus untuk mengajarkan Al-Qur'an ke kota Madinah. Masih muda, sangat muda. Dan penduduk kota Madinah beriman. Tidak ada satu rumah pun kecuali dimasuki Islam. Subhanallah. Orang yang kaya, anak muda yang mewah, baunya harum, tampan, meninggalnya adik-adik tahu meninggalnya. meninggalnya ketika meninggal di perang Uhud di ketika di perang Uhud itu Rasul kan di, dikepung didesak Mus'ab bin Umar tampil dengan gagah luar biasa gagah sekali dan beliau bawa liwa bendera dan nanti anda jelaskan ditikam oleh orang kafir musyrik dan meninggal karena disangkanya Rasulullah disangkanya Rasulullah ya yang meninggal karena membela Rasul akhirnya benderanya diberikan kepada Ali bin Abi Thalib dan disaksikan oleh para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam bagaimana meninggalnya Mus'ab bin Umar enggak punya apa-apa padahal orang kaya anak kaya pemuda yang tampan muda yang kaya subhanallah waktu meninggalnya cuma punya satu kain itu pun enggak bisa menutupi dirinya Kalau misalkan kainnya diangkat ke atas, nutup kepalanya, kakinya kelihatan. Diturunkan ke bawah untuk nutupin kakinya, kepalanya kelihatan. Subhanallah. Cuma punya satu kain. Mus'ab bin Umar Nanti kita baca. Contoh pemuda yang luar biasa. Ya. Mus'ab bin Umar. Sehingga Rasulullah tutup kepalanya, kakinya ditutup dengan izhir. Ini. Jadi, ada-ada yang Allah menjadikan waktu muda itu tidak boleh kita sia-siakan. Waktu muda kita tidak boleh kita sia-siakan. Harus semangat nuntut ilmu, ya. Dan mudah-mudahan kita semua menjadi orang-orang yang Allah Subhanahu Wa Taala beri naungan di mana tidak ada naungan kecuali naungannya ya. Ini anak muda, tapi yang tujuh jenis manusia itu bukan anak muda saja ya. Ada imam adil, ada anak muda, ada dua orang yang saling mencinta karena Allah, ada yang bersedekah dan seterusnya. Ya. Kalau misalkan ada di antara kita, oh anak muda, saya sudah enggak muda lagi. Ya, jangan putus asa, ada lagi hal-hal yang bisa kita lakukan. Dalam kesempatan yang mulia ini Adik-adik, saya akan membahas dan membaca tentang kisah sedikit tentang kisah Mus'ab bin Umar. Siapa Mus'ab bin Umar? Kita harus tahu. Karena banyak di antara kita lebih kenal siapa? Lebih kenal artis, ya enggak? Lebih kenal pemain sepak bola. Ya? Eh? sepak bola Inggris kenal ini itu Ronaldo ini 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 sampai apa rambutnya juga harus persis ya pakaiannya harus sama ha tapi walaiyadu billah banyak di antara kita yang enggak kenal nabinya banyak di antara anak muda yang enggak kenal para sahabat Rasul sallallahu alaihi Ya, enggak kenal tabi'in, enggak kenal ulama. Ini enggak boleh terjadi. Padahal mereka adalah orang yang top. Ya. Orang yang masya Allah. Nah, dalam kesempatan yang mulia ini, kita akan mengenal sosok pemuda yang bernama Mus'ab bin Umar, salah satu sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia. radhiyallahu anhu Siapa namanya? Dicatat namanya ya. Namanya Mus'ab bin Umar Mus'ab bin Umar bin Hashim bin Abd Manaf bin Abdiddar bin Qusay bin Kilab ya Jadi namanya siapa? Mus'ab bin Umar bin bin Hashim bin Abdimanaf bin Abdiddar bin Qusay bin Kilab orang Arab gitu tu bin, bin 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 panjang hafal mereka nasab kalau kita mentok mentok sampai buyut kita ini Kebanyakannya kan? Fulan bin Fulan bin Fulan selesai. Ya tidak? Siapa yang hafal nama kakek masing-masing? Ngacung. -masing. Siapa yang hafal nama bapaknya kakek? Siapa yang hafal nama bapaknya bapaknya kakek? Masya Allah ada yang hafal subhanallah. Ya? Luar biasa, luar biasa, barakalolfiq. Oke, siapa nama antum coba sebutkan? Masya Allah, luar biasa, barakalolfiq. Antum dari turunan jamaah, subhanallah lihat tuh jamaah Itu. Jama ah turunan jamaah, hafal bin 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 bin, ya. Kalau kita sampai kakek. Buyut. Habis buyut, siapa nama bapak? Bapaknya Uyut. Tenyaho. Ya? Enggak tahu. Ah itu. Ya, tidak? Jadi tidak. Tadi Masya Allah Akh siapa namanya tadi antum? Muhammad Zain. Barakallahu fiik, Muhammad Zain. Ah. Kita kembali. Mus'ab bin Umar, Mus'ab bin Umar. Terus siapa lagi? bin Hashim bin Abdul Manaf bin Abdul Dar bin Qusay Qusay bin Kilab subhanallah itu nama beliau ya Baik kita akan berbicara tentang manaqibnya keutamaan-keutamaannya fadail ya keutamaan-keutamaan yang dimiliki oleh Mus'ab bin Umair. <coughs> Ulama bilang di sini lihat. Yang pertama <coughs> di antara manaqib beliau adalah minas ilal islami wal hijrah. Beliau adalah orang orang yang pertama kali masuk Islam. Ya. Dan hijrah. Beliau adalah di antara sahabat yang pertama kali masuk Islam. Dikatakan oleh ulama, lihat, Kana Mus'ab ibnu Umar an'ama gulamun bi Makkah. Ya. Yeah. Wa ajwadahu hullah. Mus'ab bin Umar, adik-adik, adalah anak muda yang paling kaya. Nikmat. Hidupnya enak. Pemuda yang paling enak hidupnya. Pakaiannya paling bagus. Perhiasannya bagus. Kedua orang tuanya betul-betul sangat mencintainya. Kemudian ummuhu mali'ah kathiratul mal. Ibunya Mus'ab bin Umar itu betul-betul punya harta banyak. Ibunya kaya, ya. Dan ibunya kata ulama suka kasih pakaian yang paling bagus untuk siapa? Mus'ab bin Umar. Wa kana a'tar ahli Makkah. A'tar itu dia adalah laki-laki anak muda yang paling harum baunya. Kalau lewat jarak sekian, jauh udah jauh, masih tercium bau minyak wanginya. Subhanallah. Ya, kalau sebagian kita sudah berapa meter kecium bau asemnya. Iya. Yeah. Musab bin Umar baunya harum. minyak wangi. Minyak wanginya mahal. Ya. Dan dia pakai sendalnya juga dari Hadromi. Sendal yang mahal waktu itu. Ketika dia tahu Rasul sallallahu alaihi wasallam mendakwahkan Islam di Darul Arqam bin Arqam, dia masuk Islam. Dia masuk Islam. Tapi waktu itu di awal-awal dia sembunyikan keislamannya dan dia takut diketahui oleh ibunya sembunyi-sembunyi ya Masya Allah sekarang Alhamdulillah Islam tidak harus sembunyi-sembunyi bahkan kita harus bersyukur sama Allah bisa belajar Islam dengan nikmat di masjid dan seterusnya dulu Musa bin Umar sembunyi-sembunyi takut dari ibunya kalau ketahuan dimarahi bahkan betul ketika ketahuan itu ditangkap ya tak boleh keluar rumah istilahnya di penjara oleh ibunya, oleh keluarganya Mus'ab bin Umair ya nah <tuh> nah ketika musim haji itu ada enam orang datang dari Madinah dari kabilah Khazraj datang ya kemudian Nabi SAW tahu itu dari Madinah Nabi dakwahi mereka dakwahi mereka akhirnya masuk Islam. Ya. Kemudian di tahun berikutnya datang lagi 12 orang masuk Islam. Enam orang ini mendakwahi Islam di Madinah. Ya. Mengenalkan Islam. Kemudian ketika sudah banyak dan Rasul SAW ya, itu melihat kemaslahatannya untuk mengirimkan Mus'ab bin Umair duta pertama untuk mengajarkan Islam di mana? Di Madinah. Ya. Sampai Al-Bara bin Azib radhiyallahu an berkata, "Awwalu man qadima alaina ay bil Madinah Mus'ab ibn Umair wa ibnu Ummi Maktum." Sahabat yang pertama kali datang ke Madinah kepada kami adalah siapa? Mus'ab bin ...Umer... Kemudian Ibnu Ummi Maktum, kemudian sahabat-sahabat yang lainnya. Kata al bara bin Azib, "Kana yukri'ani annas al-Qur'an." Mengajarkan Quran kepada manusia di Madinah dan berdakwah. Ini di antara keutamaan siapa? Mus'ab bin Umar. Jadi orang yang pertama kali masuk Islam. Dutanya Rasul ke mana? Ke Madinah dan ditinggalkan semua kekayaannya subhanallah pergi ke Madinah pakai satu pakaian ya hijrah ke Madinah tidak bawa apa-apa padahal itu pemuda kaya ya sanggup meninggalkan kemewahan untuk apa? untuk Islam subhanallah ya itu anak-anak muda sahabat tuh seperti itu apalagi kalau misalkan kita baca terus Tarik sejarah sejarah itu ketika perang Uhud ada Messi sahabat-sahabat yang kecil seperti Abdullah bin Umar dan kawan-kawan Abdullah bin Umar Messi umur belasan tahun 13 tahunan itu kan nggak boleh ikut perang mereka bilang apa kami mau perang waktu perang Uhud sampai jinjit kakinya supaya lebih tinggi supaya diterima di antara mereka sampai seperti itu sedangkan di zaman kita umur 15 tahun masih nangis Messi minta susu sama ibunya ta tapi enggak aneh karena mereka didikannya sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam ya yeah? Yang kedua, di antara keutamaan Mus'ab bin Umar radhiyallahu anhuma, eh, radhiyallahu anhu. Persaksian Abdurrahman bin Auf, siapa tuh Abdurrahman bin Auf? Ya, harus dipelajari sejarahnya dan kisahnya Masya Allah. Abdul Rahman bin Auf berkata bahwa Mus'ab bin Umair lebih baik dari dia. Subhanallah. Padahal Abdul Rahman bin Auf sahabat yang mulia. Yang dihabarkan masuk surga. Ya. Oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi Abdul Rahman bin Auf berkata apa? Mus'ab bin Umair adalah orang yang lebih baik dari saya. Kita lihat. Pernah suatu saat Abdurrahman bin Auf diberikan makanan buka ketika beliau berpuasa ya. Kemudian disuguhkan makanan dalam riwayat Bukhari dia menangis. Dia berkata teringat Mus'ab bin Umair di perang Uhud. Kata Abdurrahman bin Auf, "Kutila Mus'ab bin Umair wa huwa khairun minni." Mus'ab bin Umar mati terbunuh. Terbunuh di perang apa? Uhud. Wa huwa khairun minni. Dan Mus'ab bin Umar itu lebih baik dariku. Ya. Kufina fi bur burdatin in ghutiya ra'suhu badat rijlah. Mus'ab bin Umar ditutup. Ya, dengan kain burdah. Apabila kepalanya ditutup, kedua kakinya terlihat. Subhanallah. Wa in gutiyarijlah badarok suhu. Kalau kedua kakinya ditutup, ditarik kedua kakinya, kepalanya kelihatan. Subhanallah. Padahal orang kaya, orang paling kaya lagi, pemuda yang mewah, ya tapi semuanya ditinggalkan dan mati syahid. Kemudian dia pun berkata wa kutila Hamzah wa huwa khairun minni. Hamzah pun paman Nabi sallallahu alaihi wasallam terbunuh di perang Uhud. Dan Hamzah adalah orang yang terbaik atau orang yang paling baik dariku. Lebih baik dariku. Kemudian apa kata Abdurrahman bin Auf? ثم بوسيط لنا من الدنيا ما بوسيت kemudian dibentangkanlah dunia untuk kita ya kemudian dia berkata waqad khashina an takuna hasanatuna ujjilat lana eh ya? dan kami khawatir siapa yang bilang tadi Abdurrahman bin Auf aku takut takutnya apa dia bilang takut kalau kebaikan-kebaikan kami, kebaikan-kebaikanku disegerakan di dunia. Akhirnya apa? Ja'ala yabki hatta tarakat Dia nangis kemudian tidak makan. Subhanallah. Ya. Itu sahabat tuh. Para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nangisnya apa? Nangisnya karena akhirat, bukan seperti kita atau ya nangis karena dunia nangis kalau bayi nangis karena nggak ngedot dotnya diambil nangis ya nah. sahabat nangisnya masya Allah karena amal merasa amalnya sedikit nangis melihat para sahabat yang lain amalnya bah Banyak. Oleh karena itu harus kita baca baca sejarah-sejarah ya. Baca biografi para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam supaya kita kenal bagaimana orang-orang yakni para pendahulu kita. Para pendahulu kita. Ya. Ini yang kedua. Jadi yang kedua di antara keutamaan Mus'ab bin Umar apa? kata Abdurrahman Rahman bin Auf dia lebih baik dariku. Ya. Yang ketiga, anna ajruhu kamilan ya'khudhuhu yawmal qiyamah. Pahala Mus'ab bin Umar ni sempurna, tidak berkurang akan diambil pada hari kiamat sebagaimana perkataan khobab ya dalam keadaan sakit khobab hampir sama perkataan khobab dengan perkataan Abdurrahman bin Auf cuma di akhirnya beliau berkata e, wama wa minna man ayyin na'at lahu ya jadi kata khabab Mus'ab bin Umar ketika meninggal enggak punya apa-apa dan dia tidak mendapatkan dunia adapun kami itu mendapatkan hasil setelah perang dapat rampasan perang kan kaya kaya ya okay. tapi Mus'ab bin Umar enggak dapat apa-apa dan dia akan mengambil pahalanya di mana di akhirat kelak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini tiga keutamaan ya minimalnya yang bisa kita kenal tentang Mus'ab bin Umair. Siapa yang bisa ngulang? Silakan. Ahwat, sekarang Ahwat. Ya, adik-adik akhwat. Ada mic-nya enggak akhwat? Ya. Adik-adik akhwat yang di atas? Ada. Ayo, siapa yang mengulang? Silakan. Apa saja manakib atau keutamaan-keutamaan yang dimiliki oleh Mus'ab bin Umar. Tapi sebutkan dulu nama Mus'ab bin Umar. Baca pun enggak apa-apa. Baca. Ya. Kalau enggak baca dapat hadiahnya dua. Kalau baca hadiahnya satu. Saya tanya dulu ya sebelum jawab ya. Baca atau tidak? Kalau baca enggak apa-apa. Baca. Baca, silakan. Siapa nama Mus'ab bin Umar? Mus'ab <tuh> bin Umar. Jin Jin bin Usoy bin Betul, Masya Allah Apa keutamaan Mus'ab bin Umair? Satu, dua, tiga Apa keutamaannya? Sahabat yang pertama kali ikhlas. Betul. Yang kedua? Tadi Arab Rahman bin Aung. Ya. Oh, orang. Betul. Yang ketiga. Sempurna di sisi Allah. Ya, Betul. Ya. Masya Allah. Barakallah <laughs> Ya, mau yang kanan apa yang, yang kiri? Satu wisata ke surga, Siapa namanya tadi adik? Silakan. Fulana. Namanya umum ya, Fulana ya. Ya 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 ya. Bagus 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 Ya, adik Fulana, mau yang ini ya? Ayib akhi. jazakallah. itu sifatnya perempuan, ya, sifatnya perempuan itu pemalu, ya, makanya dia nggak sebutkan namanya. Siapa namanya? Fulana. Ya, cukup dah, ya, jangan, jangan kita bikin sempit. Siapa namanya? Ya, e, Fulana. Ayo siapa? Nggak usah, dah cukup. Berarti pemalu, ya tidak. Baik, sekarang kita lanjutkan. Tentang dakwah Mus'ab bin Umar. Nanti saya bacakan cerita. Ya? Kan Mus'ab bin Umar duta Rasul kan? Disebut safir. Safir itu bahasa Indonesia-nya du-duta. Makanya kalau dalam bahasa Arab, kedutaan, bahasa Arabnya apa? Siapa yang tahu? As-sifarah. Duta, bahasa Arabnya apa? Safir. Duta, bahasa Arabnya apa? Safir. Nah, safirnya Rasul... Siapa? Mus'ab bin Umair. Ustaz bacakan kisah bagaimana dakwahnya dan kelembutan Mus'ab bin Umair dalam berdakwah dan sabarnya beliau. Radiyallahu an. Diriwayatkan oleh Ibn Hisham dari Ibn Ishaq. Dia berkata, Haddathani Ubaidullah ibn Mus'ab wa Abdullah ibn Abi Bakr Muhammad bin Amr ibn Hazm la menghabarkan padaku Ubaidullah bin Mus'ab dan Abdullah bin Abi Bakr Muhammad bin Amr ibn Hazm. Nah, ini cerita ini. Ya. Jadi Ubaidullah bin Mus'ab dan Abdullah bin Abi Bakr mau cerita pada kita tentang kisah dakwahnya, salah satu kisah dakwahnya Mus'ab bin Umar. Anna As'ad Ibn Zurarah kharaja bi Mus'ab bin Umar yuridu daraban dara Bani Abdul Ashhal wa dara Bani Zafar. Ada dua sahabat yang satu kaum Ansar, yang satu dari kalangan muhajirin. As'ad bin Zurarah. As'ad bin Zurarah ini orang Ansar. Tapi sudah masuk Islam. Orang Madinah sudah masuk Islam. Beliau membawa Mus'ab bin Umair. Dan Mus'ab bin Umair tinggal di rumahnya As'ad bin Zurarah. Ketika di Madinah tinggal mukim di As'ad bin Zurarah. Nah, Berjalanlah keduanya menuju bani Abdul Ashhal, menuju ke bani Abdul Ashhal, kabilah bani Abdul Ashhal. Dan bani eh, kabilah Abdi eh, bani Abdul Ashhal ini, waktu itu pemimpinnya bernama siapa yang tahu Saad bin Sa'ad bin Mu'ad Sa'ad bin Mu'ad bin Abdul Ashhal Sa'ad bin Mu'ad ini nanti Masya Allah, beliau seorang sahabat yang mulia nanti jadi sahabat dan ketika wafatnya ars bergetar Subhanallah ketika wafatnya Sa'ad bin Mu'ad ars yang sangat besar bergetar Adam tahu kebesaran arsh? dunia ya dan tujuh lapis bumi dibandingkan dengan kursi Allah seperti apa? Cincin dengan padang pasir. Ya. Dan kursi Allah dibandingkan dengan arasy kursi dibandingkan dengan arasy seperti apa? Seperti itu pula, cincin di, di tengah padang pasir. Subhanallah. Ya? Padahal tujuh langit bumi, eh tujuh langit itu kita langit satu langit, langit satu saja. Ya? Eh? Itu belum tahu tuh. Sampai sekarang puncaknya manusia belum tahu. Ya? Eh? Belum bisa nembus galaksi Bima Sakti lagi. Galaksi Bima kan luasnya luar biasa. Ya. Zul, zul bumi, ya tujuh lapis bumi, eh tujuh lapis langit, tidak ada apa-apanya. Nah, Sa'ad bin Mu'ad meninggal, itu Masya Allah. Luar biasa, ikhwah. Ya. Eh, Ihtazza arsul rahman. Sampai arsnya Allah, itu bergoyang. Karena ...kematian wafatnya siapa? Sa'ad bin Mu'adh. Dan Sa'ad bin Mu'adh... ...itu pemimpinnya... ...bani Abdul Ash'al. Sa'ad bin Mu'adh... ...waktu itu bersama... ...di sini dikatakan... Used. sebentar. Ya. ...dengan... Usaid bin Hudair. Usaid bin Hudair juga pemimpin Bani Abdi Ashhal yang nanti juga masuk Islam. Yang Islamnya baik, masya Allah. Yang malaikat turun, malaikat turun mendengar bacaan Qurannya siapa? Usaid bin Hudair. Saking khusyuknya, indahnya, malaikat turun. Subhanallah. Kita lihat Ketika As'ad bin Zurarah keluar bersama dutanya Rasulullah SAW, anak muda yang tampan, yang meninggalkan kemewahannya. Siapa namanya? Mus'ab bin Umar lagi di kebun, di bustan bersama yang yang lain. Sa'ad bin Mu'ad berkata kepada Usaid bin Hudair. Jadi saat bin Mu'ad sama Usaid bin Hudair. Kata dia, Intolik ila hadain rajulain. Pergi kepada dua orang itu. Pada As'ad bin Zurarah dengan Mus'ab bin Umair. Dua orang itu qad ataya diyarana li du'afa'ana. Lihat. Keduanya datang ke tempat kita untuk membodoh-bodohi kaum kita. Ya. Bilangnya untuk membodoh-bodohi kaum kita. Larang dia. Cegah keduanya. Ya. Kenapa dia tidak melakukannya? Kenapa tidak melakukannya sendiri? Saat bin Mu'ad kenapa enggak dia sendiri yang larang? Karena apa? Karena antara Saat bin Mu'ad dengan Asad bin Zurarah masih saudara. Ya. Dia katakan, "Laula anna As'ad bin Zurarah minu, minni, haitsu qad alimta kafaitukadhalik." Wa ibnu wa huwa ibnu khalati. Ah, lihat. Kalau bukan karena ada As'ad bin Zurarah, saya cukup yang datang. Ya, saya yang larang. Tapi dia adalah anak bibiku. Nah, apalagi orang Sana ya orang Arab itu kalau sesama kabilah itu saling menghormati, ya, sama saudara saling menjaga. Nah, itu. Maka apa yang dilakukan oleh Usaid bin Hudair? Dia bawa ininya apa namanya tombaknya, kemudian menuju kepada Asad bin Zurarah dan Musab bin Umar. Bawa, bawa tombaknya, ya. Ketika Usaid bin Hudair mendatangi keduanya, dua sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang satu orang Madinah, satu kaum Muhajirin dari Mekah. Ya. Ketika datang, apa kata Asad bin Zurarah kepada Mus'ab bin Umar? Asad bin Zurarah berkata demikian. Ini bagus sekali. Anda perhatikan. Haha, Syed kaumih, Qadjaak pastukil fihi. Ini kuaida dalam berdakwah. Kuaida dalam berdakwah. Lihat, ikhwati. Dinasihati oleh Asad bin Zurarah. Ini adalah pemimpin kaum, Syedu kaumih. Qadjaak pastukil fihi. Dia datang kepadamu maka jujurlah dalam berdakwah untuk Allah subhanallah jadi ini pelajaran buat kita berdakwah itu harus ada niat jujur dalam hati untuk menyebarkan Islam untuk mengajarkan kebaikan untuk mengajarkan Al-Quran dan Sunnah ya, menyelamatkan orang dari api neraka menuju surga kepada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ini dakwah. Dan jujur. Dan ini rahasia dakwahnya para sahabat. Ya. Dan ini harus kita perhatikan. Jangan ikut-ikutan dakwah zaman sekarang. Ya. Dipanggil untuk ceramah, ditanya bayarannya berapa? Hah? 100 juta? 50 juta? Nih, kalau harus. Kalau enggak, enggak ada tuh. Ini bukan dakwah. Ini bukan dakwah. Mus'ab bin Umar meninggalkan kekayaannya. Meninggalkan kemewahan untuk apa? Dakwah. Dan enggak digaji. Mus'ab bin Umar digaji enggak? Tidak ada gajinya berdakwah. Subhanallah. Eh, ya? Malah berkorban. Malah meninggal saja tidak punya apa-apa. Cuma kain. Ya? Nah itu. Kain satu pun tidak bisa nutup kakinya. Lihat. Kemudian Mus'ab berkata, In yajlis ukelimu. Kalau dia duduk, saya akan ajak bicara dia saya akan dakwahi Datanglah ya Usaid bin Hudair bawa apa namanya tombak ya dengan congkaknya waktu itu Kemudian dia berkata ja'a bikuma ilaina tusaffihani du'afa ana Ya, tazilana in kanat lakum bi anfusikum hajah. Ulo kata-katanya sadis, Ya? Kata-katanya luar biasa. Ya. Lihat. Usad bin Hudair berkata, "Ma ja'a bikuma ilaina?" Apa yang kalian bawa kepada kami? Ya? Kalian datang membodoh-bodohi orang-orang lemah di antara kami pergi dari kami kalau kalian masih mau dan masih butuh dengan nyawa, maksudnya apa? kalau terus dibunuh, dipenggal nah, itu lihat ancamannya nyawa ya Udah seperti itu. Apa kata Mus'ab? Mus'ab takut enggak? Mus'ab subhanallah. Padahal ketemu sama Sayyid Qom, pemimpinnya. Mus'ab enggak gemeter seperti kita. Tenang Mus'ab. Ya? Eh? Tenang. Dia berkata apa? Beliau berkata, Awat tajlisu fatasma' Fa'in radita amran qabiltahu Wa'in Tahu Quran kama Mau enggak duduk kemudian dengarkan perkataan ya. Kalau kau suka ridha terima. Kalau enggak maka kau jaga diri dari apa yang kau tidak suka. Lihat. Ya. Duta yang luar biasa yang Rasul sallallahu alaihi kirim ke mana? Ke Madinah. Dakwah. Ini Kemudian kata dia ansofta. Nah, kemudian dia tancapkan ininya. Uh, apa namanya tadi? Tombaknya. Kemudian Mus'ab bin Umar pun mendakwahkan Islam. Ngomong dengan lemah lembut bicara. Sampai keduanya berkata wallahi demi Allah. La'arafna fi wajhi al-Islam qabla ayatakallam. Subhanallah. Kami tahu dan kelihatan dalam wajahnya keislaman sebelum dia ngomong. Saking apa? Nerimanya. Dibacakan Quran, senang. Usaid bin Hudair senang dibacakan Al Al Quran. Usaid bin Hudair sampai berkata apa? Maaf sanah dal kalamu ajmalah. Alangkah bagusnya perkataan ini dan alangkah indahnya perkataan ini. Kaifa tasna'una idza aradtum an tadkhulu fi hadzal din? Subhanallah. Setelah mendengar dakwah dan bacaan Al-Qur'an, Usaid bin, bin Hudair pemimpin kaumnya berkata, ya, pemimpin kaum berkata, bagaimana? Ya, apa yang kalian lakukan? Kalau kalian masuk ke dalam agama ini. Artinya apa? Bagaimana orang atau caranya orang masuk ke dalam agama ini. Dijawab tasil kata tohar, waktu tohir tahu baik, summa tashhadu syahadat al haq, summa tu sally. Kata Mus'ab bin Umar, kalau kamu mau masuk Islam, tak mandi, ya mandi. Jadi ikhwati fillah, orang yang masuk Islam ya itu caranya mengucapkan dua kalimat syahadat dan man, mandi mandi besar ya kemudian kau bersuci sucikan dua pakaianmu ya bersaksi dengan syahadatul haq jadi mandi kemudian bersahadat sembatu kemudian salat Kemudian solat, Ya, maka dia pun mandi, bersuci, bersaksi, ya bersyahadat. Kemudian di, di sini dikatakan qawma farokata farok arok adain. Kemudian solat dua rokaat. Kemudian apa kata Usaid bin Hudair? Kata Usaid bin Hudair, sesungguhnya di belakangku ada seseorang. Ada seorang pemimpin yang besar dari kaumnya, Seandainya dia masuk Islam, maka kaumnya akan masuk Islam, tidak ada yang luput. Semuanya ikut. Dan saya akan kirim dia kepada kalian berdua. Subhanallah. Yaitu siapa namanya Muaz bin eh, Sa'd Sa bin Muaz. Sa'd bin Muaz. Setelah saya masuk Islam, eh, siapa tadi? Usaid bin Hudair pulang ke kaumnya. Pulang ke kaumnya. Di kaumnya ada ditunggu sama Sa'ad bin Mu'ad dan kaumnya. Ketika pulang, apa yang dikatakan oleh uh, Sa'ad bin Mu'ad? Kata Sa'ad bin Mu'ad, "Ahlifu billah" Laqad ja'akum Usaidun bi ghairi al-wajhi alladhi dhahaba bihi min indikum. Allahu akbar. Dia ada tahu tuh Demi Allah kata Sa'ad bin Mu'adh dia datang kepada kalian yakni datang kepada kalian Usaid bin Hudair dengan wajah yang berbeda dengan wajah yang berbeda tidak seperti berangkatnya sekarang wajahnya berbeda berubah ya okay. nah ketika sampai ditanya sama Sa'ad Ma faal apa yang sudah kau lakukan? Dikatakan qad kallamtu ar-rajulain fa wallahi ma raitu bihi ma Aku sudah mengatakan dua, kepada dua orang tersebut dan saya enggak melihat sesuatu yang eh, dan keduanya tidak mengapa. Artinya dia bilang demi Allah ma raitu bihi ma Artinya tidak mengapa keduanya. Wa qad haytuhuma. dan saya telah mencegahnya. Telah mencegah keduanya. dan keduanya bilang, naf'alu ma ahbabta. Kami akan lakukan seperti yang kau mau. Kan enggak berbohong. Ya. Enggak berbohong. Tapi subhanallah keterdasan eh keterdasan dia apa? Dari Usaid ini membuat eh, Saad bin Muad pergi berangkat ke sana. Dia bilang apa? Wa huddistu anna bani Haritha qad kharaju ila Asad bin Zurarah liyaktuluh wa dhalika annahum qad arafu annahu ibnu khalatik ya dan ada kabar bahwa bani Haritha pergi keluar menemui Asad bin Zurarah yang bersama Mus'ab bin Umar mereka mau membunuhnya dan betul memang ada permusuhan antara bani Haritha sama saat, ya, ketika mendengar itu, ya, dia khawatir kan masih ada hubungan keluarga. Akhirnya berangkat, ya, berangkat marah karena apa yang disebutkan tentang Bani Harisa. Dia bawa tong, eh, apa namanya, eh, tombaknya dan keluar ternyata dia melihat tenang dua orang yakni As'ad bin Zurarah nggak ada masalah kan Musa bin Umar akhirnya dia tahu bahwa Usaid bin Hudair ini ya ingin mempertemukan dia dengan keduanya untuk didakwahi dan singkatnya ikhwatifillah ya sama seperti apa yang terjadi dengan Usaid bin Hudair pertamanya marah ya bahwa ini apa namanya e, tombak nah kemudian ketika didakwahi Islam oleh Mus'ab bin Umar ditanya oleh e, siapa Sa'ad bin Muahad bagaimana cara masuk Islam ya sama mandi bersuci kemudian bersyahadat dengan syahadat yang hak ya gitu salat ini dilakukan selesai masuk Islam dia pun pulang ke kaumnya dia pulang ke kaumnya kaumnya tahu dia pulang dengan wajah yang berbeda ya kata kaumnya dia berdiri di depan kaumnya lihat kaum Bani Abdul Asyhal ini pemimpinnya berdiri Saad bin Muad berdiri Kata Sa'ad bin Mu'ad Ya Bani Abdul Ashhal Kaifa amri Fikum Wahai Bani Abdul Ashhal Bagaimana perkara aku menurut kalian Bagaimana saya menurut kalian Ya Kata mereka apa Sayyiduna Wa afdaluna ra'yan Wa aimanuna naqibatan Subhanallah Kata mereka kamu engkau adalah sayyid kami, pemimpin kami. Orang yang paling baik ra'yunya dan paling baik ya mankibahnya. Ya, jadi pemimpin, dianggap orang yang paling utama. Apa kata Sa'ad bin Zaid, eh, Sa'ad bin Mu'ad? Fa innaka la marijalikum wa nisaikum alayya haram hatta tu'minu billahi wa Sesungguhnya ucapan kalian haram atasku. Ucapan laki-laki kalian dan wanita kalian haram tentang itu, tentang aku. Sehingga kalian beriman kepada Allah dan Rasulnya. Akhirnya apa? Dikatakan, Wallahi, kata keduanya, kata yang uh, kedua yang mengkisahkan ini, Tawallahi, ma amsa fi dari Bani Abdul Ashhal rajulun walamra'atun illa musliman wa muslimah. Demi Allah tidaklah memasuki sore hari di kabilah Bani Abdul Ashhal seorang pun baik laki-laki atau wanita melainkan sudah jadi muslim atau muslimah. Semuanya jadi muslim. Masya Allah. Ya. Lihat ikhwati fillah. Bagaimana tentang uh, apa? Tentang dakwahnya Mus'ab bin Umar. Kemudian Mus'ab bin Umar ya, As'ad dan Mus'ab pulang ke rumah As'ad bin Zurarah dan terus berdakwah, terus berdakwah sampai semuanya masuk Islam kecuali Bani Umayyah bin Zaid. Ya. Jadi dalam satu tahun Madinah penduduknya masuk Islam. Kemudian Rasulullah SAW hijrah ke Madinah dan disambut. Ya. Dan banyak sekali ya, tentang keutamaannya di antaranya walak wal baroknya jelas. Walak wal baroknya jelas. Ketika perang, ya, di perang eh, Badar, itu saudaranya yang bernama Abu Aziz ketangkep. Abu Aziz bin Umar. Ya. Abu Aziz bin Umar ditangkap. Tetapi dia bilang ke saudaranya, bilang ke saudaranya ketika Abu Abu, Abu, Abu namanya Abu Yusr ya yang ngurusi tahanannya ketika dia bilang ini wali saya ini ya dikatakan sama saudaranya ini innahu akhi dunak ya sesungguhnya Abu Yusr ini saudaraku adapun kamu bukan subhanallah padahal saudara senasab Subhanallah ya. Eh? Innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya mukmin itu apa? Sau? Saudara. Ya. Dan beliau meninggalnya ketika perang Uhud dibunuh oleh seorang yang bernama Ibnu Qumiah Al-Laisi. Yang bunuhnya namanya Ibnu Qumiah Al-Laisi. Ibnu Qumiah Al-Laisi yang kanya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia bunuh, dia teriak-teriak. Dia teriak-teriak qataltu -teriak, -teriak kotaltu Muhammadah, qataltu Muhammadah. Aku telah membunuh Muhammad padahal bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian benderanya diambil oleh Ali bin Abi Thalib. Ada empat pelajaran sebelum kita tutup, adik-adik ya, yang bisa ditulis. <tuh> empat pelajaran yang kita bisa ambil dari Mus'ab bin Umar dari perjalanan hidup Mus'ab bin Umar radhiyallahu an. Yang pertama, ahamiyatu dakwati ilallah. Pentingnya dakwah, urgensi dakwah. ilallah pentingnya dakwah ilallah dalilnya surat fusilat ayat 33 surat fusilat ayat 33 Allah berfirman wa man ahsanu qaulan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin perhatikan kata Allah wa man ahsanu qaulan mimman daa ila Allah siapakah yang lebih baik perkataannya dari orang yang berdakwah ila Allah berdakwah mengajak manusia kepada Allah Wakala inna ninal muslimin dan dia berkata sesungguhnya aku termasuk orang mus muslim. Subhanallah. Ya. Jadi dakwah itu adalah sebuah amalan yang besar. Bahkan sebaik-baik bar perkataan. Oleh karena itu Mus'ab bin Umar ya, hidupnya dari dakwah ke dakwah, terus dakwah. Tidak ada kesibukan kecuali apa? Da dakwah mengajak manusia kebaikan sampai di tengah-tengah bustan. Tahu bustan? Bustan kebun. Kan tadi Mus'ab bin Umar di kebun dikumpulin sama orang dakwah dia. Di kebun. Oleh karena itu dakwah itu bukan hanya di masjid. Di masjid dakwah, ya. Di mana? Di jalan juga bisa dakwah kita sampaikan. Dakwah itu enggak mesti innal hamdalillah nahmadu rasulullah dakwah ha, pakai buku dakwah ya di kebun juga dakwah subhanallah duduk sambil duduk tapi kalau di kebun lihat-lihat ya masa lagi istirahat ngobrol jangan sampai lagi nyangkul eh salat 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 duha misalkan eh? Ha? ingat ya di dakwah ini ngomongin bosan orang ya harus tahu ca caranya juga. Ya. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin Dengan perantaramu Allah memberikan hidayah kepada seseorang Maka itu lebih baik daripada mendapatkan onta onta merah. Onta merah itu ya, tunggangan yang paling berharga di saat itu. Ya. Paling berharga. Apa sekarang? Mobil mewah. Ha? Mewah dulu zaman itu. Onta merah. Lebih baik dari itu. Oleh kerana itu, dakwah ini penting dan keutamaannya besar. Yang kedua, pelajaran yang kedua. Tulis ya, pelajaran yang kedua. Siapa yang udah ngantuk? Cuci muka. Yang ngantuk, cuci muka ya. Masya Allah, tapi saya nggak lihat yang ngantuk di sini, Masya Allah. Nggak ada yang ngantuk. Ahwat juga nggak ada yang ngantuk ya. Iya. Yeah. Yang ngantuk, cuci muka. Yang kedua, siddiqul ikhlas fi da'wat ila Allah sababun linajahi da'iyah. Jadi, yang kedua ini ikhlas dan kejujuran dalam berdakwah mengajak manusia kepada Allah. merupakan sebab kesuksesan seorang dai. merupakan sebab kesuksesan seorang da, dai. Saya tanya, kesuksesan itu di mata Allah atau di mata manusia? Di mata Allah. Ya? Bukan menurut Perkataan manusia bukan, wow oh, pengikutnya banyak sukses, ndak? Ya, dakwah itu harus ikhlas. Ya, para nabi ketika berdakwah, ya, itu ikhlas, para sahabat ikhlas. Adapun hasilnya diserahkan kepada allah, Allah. Tapi di sini, masya Allah, Musab bin Umar sukses dunia akhirat, banyak yang masuk Islam karena Musa bin Umar ya. tapi jangan sampai kita berkata ada orang yang berdakwah tapi kok tidak banyak ya pengikutnya berarti dia nggak sukses nggak juga tidak juga karena ada nabi nabi di akhirat kelak ada yang pengikutnya berapa <tuh> dua ada pengikutnya yang berapa satu, ada yang tidak ada pengikutnya sama sekali. Apakah nabi itu nggak berhasil dalam berdakwah? Tidak. Tapi yang jelas dakwah itu harus ikh, ikhlas. Ya? Lihat. Dakwah Mus'ab bin Umar dan para sahabat itu ikhlas. Lihat ketika As'ad bin Zurarah berkata kepada Mus'ab bin Umar. Ketika Usaid bin Hudair datang, dia berkata hadza sayyidu qaumihi qad ja'ak Dia pemimpin kaum datang jujur pada Allah, ikhlas berdakwah padanya. Dengan ikhlas diterima. Ya. Nah, yang ketiga ada empat pelajaran. Ya. Sekarang yang ketiga. Al-hikmatu wal-lin fi dawati sababun linajahiha. Hikmah, lemah lembut, hikmah dan lemah lembut dalam berdakwah merupakan sebab kesuksesan dakwah. Kali lagi yang ketiga apa hikmah dan lemah lembut dalam berdakwah merupakan apa sebab kesuksesan dakwah Rasulullah SAW hikmah dan lemah lembut siapa yang bisa ngasih contoh tentang hikmah dan lemah lembutnya Rasul SAW dalam berdakwah contohnya siapa yang ingat yang bisa jawab dapat hadiah. Silakan. Siapa yang bisa kasih contoh lemah lembutnya Rasul SAW dan hikmah Rasul dalam berdakwah? Ya. Ya. Silakan. Siapa nama antum? Abdullah. Apa Abdullah? Silakan. Ketika orang Yahudi, apa katanya? Orang Arab Baduy, masya Allah ahsan. Arab Baduy yang kencing di masjid, masya Allah barakalafik. Fadal fadal. Oh yang mana? Yang ini apa yang ini? Bingung dia miliknya Silakan Abdullah pilih yang mana? Barakallahu wa iyyak. Masyaallah. <tuh> Betul. Kata Abdullah, contoh hikmah dan lemah lembut Rasul dalam berdakwah adalah ketika ada orang Arab Badui datang ke Masjid Nabawi kencing. Tahu, tahu ceritanya? Enggak tahu? Baik. Ada yang tahu, ada yang enggak tahu. Baik, gini ceritanya. Masjid Nabawi waktu itu lantai apa tanah? Tanah, Masjid tanah kan? Masih tanah, pasir. Ya. Yeah. Tahu masjid, rumahnya siapa masjid? Rumah Allah. Boleh enggak dikencingin? Enggak boleh. Halal apa haram? Haram dan merupakan penghinaan kalau ada orang ngencingin tempat ibadah. Ya. Satu saat Arab Badui itu, namanya Arab Badui, ya, datang Arabi. Dan kencing di pojok salah satu Masjid Nabi eh, Masjid Nabawi. Ketika dia kencing buang air seni, ya dilihat oleh para sahabat marahlah para sahabat, marah besar, ya dan menghardik, oh pokoknya ya, marahlah, ya marah. Dan Nabi Muhammad SAW saat itu malah melarang. Dia biarkan dia kata Rasulullah SAW, biarkan jangan dicegah, Karena waktu itu ingin dicegah oleh para sahabat. Ya, ingin dicegah. Dibiarkan sama Nabi sallallahu alaihi wasallam Arab Badu itu buang air kencing di situ, ya, sampai selesai. Sampai selesai. Loh kok didiamkan sama Nabi sallallahu alaihi wasallam? Padahal kencing, kenapa enggak dicegah? Kan gitu. Kita enggak tahu. Akhirnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambil ember berisi air, siram. Siram sama Rasul S.A.W Ya Siram Habis itu apa ikhwan Habis itu Si Arab Badu itu dikasih nak tahu sama Nabi S.A.W Sesungguhnya masjid ini rumah Allah Tidak bagus, tidak boleh untuk dikencingi Tapi untuk apa Zikir kepada Allah Untuk solat dan baca Quran Ya Tapi Nabi S.A.W Menasihati dengan lemah lembut Dan hikmah Tidak marah Sampai Arab Badui itu ya ketika melihat Nabi seperti itu takjub. Sampai berdoa. Dengan doa dia doa Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarham ma'ana ahada. Ya Allah rahmatilah diriku dan juga Nabi Muhammad. Jangan kau rahmati selain kami berdua. Sampai begitu. Ya, Kata Nabi Muhammad, kau telah memutus membatasi sesuatu yang luas. Artinya enggak boleh doa begitu. Ya, enggak boleh doa begitu. Nah, lihat. Hikmahnya Nabi Muhammad SAW dan lemah lembutnya Nabi Muhammad SAW. Apa hikmahnya? Hikmahnya banyak. Kalau se eh, seandainya ya, kalau jikalau seandainya, Lihat. Kalau dicegah Lagi buang air seni Penyakit nggak buat orang itu? Penyakit Orang lagi buang air seni Air seni kan nggak bisa dicegah Keluar Kalau suruh berhenti Sakit nggak? Sakit jadi penyakit, ini yang pertama Subhanallah ya? Yang kedua Kalau dicegah Dia lari-lari nanti Kemana air seninya? Ke sana kemari lebih luas. Ya tidak? Lihat hikmahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian auratnya nanti kelihatan ke sana kemari. Subhanallah. Ya? Ini hikmahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita pun dalam berdakwah adik-adik harus hikmah. Harus apa? Hikmah. Jadi kita lihat jangan langsung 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 saja jangan. Ya? Ya. Pernah satu saat Ibn Taymiyyah rahimahullah ada jalan lihat pasukan Tartar lagi minum minuman keras. Minuman keras maksiat bukan? Maksiat. Sama murid-muridnya itu. Sama kaum muslimin. Tidak ditegur. Tidak dilarang. Ditanya, kenapa kamu tidak cegah? Kenapa tidak tegakkan nahi mungkar di situ? ya apa kata Ibnu kalau dicegah mereka dari minuman keras mereka akan melakukan sesuatu yang lebih besar lagi ya lebih apa lebih besar lagi yaitu apa kalau mereka nggak mabok ya mereka nanti bunuh kaum muslimin bunuh laki-laki bunuh perempuan memperkosa wanita-wanitanya dan seterusnya lebih besar enggak mudaratnya? Lebih besar maka dicegah. Eh, makanya pakai hikmah dakwah. Oleh karena itu, jangan asal jangan asal nahi mungkar. Ada sebagian kita lihat kemaksiatan. Ada rumah orang disitu maksiat. Maksiat. Kumpul, ayo kita hancurkan rumah maksiat. Bawa ini pentungan semuanya. Hah? berantem kemudian rumahnya dihancurin uh, harus dilihat jangan terburu-buru boleh nggak seperti itu Enggak ya, boleh orang dipukul jangan karena nanti apa zaman sekarang orang moto dipoto di film nah, lihat tuh pecinya putih ya atau ndak mesti putih hitam Ya orangnya berjenggot, ada yang jenggotan, ada yang ngatung kakinya misalkan. Eh bukan kakinya, masalah. Selananya Eh masa kakinya ngatung? Wah eh? lihat oh, tuh, anarkis, teroris. Ah akhirnya apa? Disebarkan. Disebarkan. Dia tuh orang Islam nih ganas. Eh akhirnya jelek nggak nama Islam? Nambah jelek. Yang kedua setelah itu rumahnya yang hancur ada apanya? Asuransinya dibangun lagi. Dibangun tambah megah lagi. Tambah bagus. Akhirnya semakin orang semakin mengundang orang untuk berbuat maksiat. Ya. Jadi kita ketika beramar ma'ruf nahi munkar berdakwah itu harus dengan apa? Hikmah. Kemudian harus dengan apa? Lemah. Lemah lembut. Firaun saja, Firaun itu Allah Subhanahu wa taala ketika Nabi Musa diperintahkan untuk berdakwah kepada Firaun. Firaun kan luar biasa. Firaun sampai berkata annarabbukumul a'la. Akulah robmu yang paling ting tinggi, ya. Itu Firaun. Kemudian Firaun itu menyembelih anak laki-laki setahun sekali. Semua anak laki-laki ya, disembelih tahun 19 tahunnya enggak, tahun 19 tahunnya enggak karena takut ada lahir Nabi Musa waktu itu ya. kejam, memperbudak Bani Israel. Nah, akhirnya ya Musa tumbuh nah, ketika disuruh berdakwah oleh Allah, apa kata Allah? Qul lahu qawlan layyina la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Ya Musa dan Harun Ucapkan Dengan ucapan yang lemah lembut Subhanallah Ucapan yang apa? Lemah lembut Mudah-mudahan Dia Fir'aun Ya tazakkar Bisa teringat dan takut Pada Alf Kepada siapa? Fir'aun Orang yang paling kejam Dan orang yang enggak tahu diri panallah tapi diperintahkan untuk lemah lembut padahal Allah tahu kalau Firaun tidak akan beriman ya tapi Allah tetap perintahkan Musa untuk berlemah lembut oleh karena itu ada pelajaran yang harus kita ambil dakwah itu harus apa lemah lembut asalnya dakwah itu lemah lembut ya lemah lembut pada tempatnya kenceng juga pada tempatnya. Tapi hukum asalnya lemah, lemah lembut. Apalagi dalam dakwah, lemah lembut. Ya, apalagi di Indonesia harus lebih lemah lembut lagi, karena orang-orangnya suka lemah lembut. Beda, ya, beda. Orangnya kalem Indonesia ini. Ya, senyum, disenyumi, masya Allah. Lihat, ikhwah, orang-orang sesat dakwah orang-orang sesat dakwah ke Indonesia itu mereka dengan apa dengan senyuman senyum nyengir ya wah lu baik ya masyarakat lihatnya waduh baik masya Allah baik ya padahal mereka bawa apa bawa racun akidahnya sesat pemikirannya sesat tapi karena lemah lembut dakwahnya diterima ya Ada sebagian kita atau sebagian orang bahwa akidahnya benar, lurus, tapi kasar. Masyarakat bilangnya apa? Wah, ini sesat nih. Lihat, akhlaknya aja kasar. Enggak lihat padahal membawa apa? Akidah yang lurus. Nah itu. Makanya di sini diingatkan bahwa dakwah itu hukum asalnya apa? Lemah, lembut dan hikmah. Paham ya? Seperti perkataan Mus'ab bin Umar kepada Usaid bin Hudair dengan kepada siapa lagi? Sa'ad bin Mu'ad. Kata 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 uh, uh, Mus'ab bin Umar, "Awa tajlisu fa tasma'?" Mau enggak duduk? Mau enggak duduk? Kemudian dengar lemah lembut enggak? Lemah lembut. Bukan gini, bukan. Eh, hey! Ya, mau enggak dengerin perkataan saya ini? Hak nih, hak enggak? Saya pukul loh. Nah, enggak, enggak begitu. Ya, bukan begitu. Ada sebagian orang, ada maksiat, kemudian enggak lemah lembut. Ya, itu nanti jadi bumerang, jadi bumerang, teriak-teriak. Itu bukan dakwah yang bagus terakhir. Antara terakhir al-hasu alal ilmi. Al-hasu alal ilmi. Jadi motivasi untuk berilmu, mengambil ilmu dan nuntut ilmu. Ya. Dan dakwah di atas ilmu itu dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dan orang-orang yang mengikutinya. Di antara dalilnya surat Yusuf ayat 108. Surat Yusuf ayat 108. Kul hadhihi sabili, katakan ini jalanku. Ad'u ila Allah, aku berdakwah mengajak manusia kepada Allah. Ala basiratin, di atas ilmu. Ana wa manittaba'ani, aku dan orang-orang yang mengikutiku. Wa subhanallah wa ma ana minal musyrikin, maksudnya Allah, aku bukan termasuk orang-orang musyrik. Ini saja Adik-adik yang bisa kita bahas ya dalam pertemuan ini.